Lyrit ya da Lyr meteor yağmuru, Dünya yörüngesinin Teçer kuyruklu yıldızının yörüngesiyle kesişmesi sırasında kuyruklu yıldızın kalıntılarının atmosfere girmesiyle oluşan meteor yağmurudur. Tarihi kayıtlarda 2700 yıldır bulunan bu meteor yağmuru, yazılı tarihte kaydedilmiş en eski meteor yağmurlarından biridir. 16-25 Nisan arasında gerçekleşecek olan Lyr meteor yağmurunun zirve yapacağı tarih ise 22 ve 23 Nisan olacaktır. Vega yıldızıyla Herkül takım yıldızı arasında gerçekleşecek olan yıldız yağmurunda saatte en az 10 ila 20 meteor görülebilir. Bulunduğunuz yerden Lyr meteor yağmurunu görüp göremeyeceğinizi açıklamalardaki linke tıklayarak öğrenebilirsiniz.